Var alltaf ekki að gera þetta í fyrsta skipti. Rúlar ekki örugglega. Það verða 70 leikir í beinni útsendingu sumar, ekki 69. 70 leikir. Þetta örugglega Íslandsmet, jafnvel Evrópumet. 3 leikir í beinni í hverri einustu umferð. Álitsgjafarnir verða auðvitað Arnar Gunn Láksson, Hjörvar Hafliðason og Óli Kristjáns. Hver stjórnar þessu? Að sjálfsögðu ég, yours truly. Þið er búin að vera að stýra þessari skútu, Pepsi marka skútunni. Hún siglir ekki strand, ekki á minni vakt. Samfélagsmiðlar eru þetta gríðarlega skemmtilegir. Twitter sérstaklega og áhorfendur eru að svona koma með sínar athugasemdir og skjóta á mig stundum og veist, fólk getur sagt til að hvað sem er, sko, veist, mér nákvæmlega sama, raun og veru, sko. Hjarðar! Hjarðar! Hjarðar Gunnars! Fyndi að sjá því hérna? Hvað ert þú að gera hérna? Ég bara upp á Skaga hérna, minding my own business. Svo segi ég þetta á Twitter. Hvað þetta? Þetta bara sára saklaust. Sára saklaust? Hvað þetta svangur? Ertu með mig á hælanum? Ekki missa af Pepsi-mörkunum í allt sumar á Stöð 2 Sport.